Bhí an creideamh Caitliceach mar chuid de mo chuid oideachais-sa. Thuig mé ón méid a d'fhoghlaim mé ag an scoil go mbeadh smacht a'm ar mo shaol dá mbeinn i mo Chríostaí maith. Dúirt mé paidreachaí chuile lá, ag ceapadh go mbeadh chuile shórt go breá. Ní raibh. Chonaic mé rudaí a bhris mo chroí. Mar sin d'éirigh mé as agus fuair mise faoiseamh. Níor smaoinigh mé mórán arís ar chúrsaí creidimh go bhfaca mé States of Fear le Mary Raftery i 1999 agus Cardinal Secrets léi i 2002. D'éist mé le scéalta an uafáis a chuala muid uilig ón tuairisc Ferns i 2005. Agus arís sa tuairisc Murphy agus sa tuairisc Ryan i 2009. Mháirseáil mé féin agus 10,000 duine eile chomh fada leis an Dáil, máirseáil a eagraíodh i ndlúthpháirtíocht leo siúd a d'fhulaing droch-íde ón Eaglais. D'éist mé le daoine fásta ag caoineadh ansin agus mé ag éisteacht leo, dúirt mé liom féin nach mbaistfeadh mise aon pháiste a bheadh a'm go deo. An bhliain dár gcionn rugadh ár gcéad mac Lúcás. 3 bliana ina dhiaidh sin rugadh ár darna mac Peadar Jim. Níor bhaiste muid ceachtar acu. Ní Caitlicigh ceachtar acu. Is Caitlicigh go leor de mo chuid cairde agus go leor de mo chlann. Tá meas mór a'm orthu agus tá cion aisteach a'm orthu. Tuigim an sólás agus an faoiseamh a fhaigheanns daoine ó Dhia. Agus tuigim go bhfuil an creideamh go ríthábhachtach i saol na ndaoine. Creidim freisin gur rud pearsanta é agus go mba cheart go mbeadh saoirse ag daoine é a chleachtadh nó gan é a chleachtadh, go mór sa gcóras oideachais. Ba mhaith liomsa go bhfaigheadh gasúir na tíre seo oideachas gan ethos Caitliceach, ach is scoileanna Caitliceacha 93% de scoileanna na tíre seo. Ba mhaith liomsa go mbeadh níos mó roghanna agus saoirse ag gasúir, ag tuismitheoirí agus ag múinteoirí na hÉireann.